Ahaṃ vandāmi bhante. Ijjhahaṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipātapāliyaṃ Masalavagge āgataṃ Saṃyojanasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamatsalā, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukhumāro. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇamatsalā hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkāya sotāpanno hoti. Avinipātadhammo niyato samādhiparāyaṇo. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamatsalā hoti. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkāya rāgadosamohānaṃ taṇhutā sakadāgāmī hoti. Sakiṃ deva imaṃ lokaṃ āgantvā dukkhasaccaṃ karoti? Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu piñcanaṃ orabhagiyānaṃ saṃyojanānaṃ parikkāya opapātiko hoti. Tattha parinibbāyi anāvuttidhammo tasmā lokā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimutti diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sikkhitvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Aṭṭhamaṃ. Idha nibbānasammādiṭṭhisuttantaṃ desayissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamatsalā, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukhumāro. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇamatsalā hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvācā hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamatsalā hoti. Katthañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvācā hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimutti hoti. No ca kho atha vimokkhe kāyena phussitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Katheṃsa bhikkhave puggalo samaṇabrūmo hoti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvāco hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimutti hoti. Aṭṭhaṃsa vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇabrūmo hoti. Katheṃsa bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasakuṇamālo hoti. Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati, apphaṃ ayācito. Ye hi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharanti, tarasamānāpaneva bahulaṃ kāyakammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Mānāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Mānāpeneva bahulaṃ manokammena samudācarante, apphaṃ amānāpena. Mānāpeyyeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, apphaṃ amānāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utukariṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā apakkāmikāni vā kammavipākajāni vā, tāni panassa na bahuddeva uppajjanti, appabhādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī hoti. Ākāsalābhī, ākāsiyalābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasakuṇamālo hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadaye vadaye samaṇesu samaṇasakuṇamāloti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadaye samaṇesu samaṇasakuṇamāloti. Ahaṃ hi bhikkhave yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi, apphaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi, apphaṃ ayācito. Ye hi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, apphaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācarante, appam amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācarante, appam amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upahāraṃ upaharanti, appam amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā, semhasamuṭṭhānāni vā, vātasamuṭṭhānāni vā, sannipātikāni vā, utuparisāmajāni vā, visamapariharajāni vā, opakāmikāni vā, kammavipākajāni vā, tāni me na bahudeva uppajjanti, appavādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsāmi jhānānaṃ abhicchetatikkānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkhamalābhī akiccalābhī akātilābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāṃ sacchikatvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkhumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkhumāroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဘုန်းဘုန်း ဒီနေ့ တပည့်တော် မဖတ်ဖြစ်ဘူး။ Line က ဟို open house တွေရှိတော့ တပည့်တော်က နည်းနည်း အလုပ်များတော့